Unau hei zinga aṭanga unau muruoi hei taima vai kan Tharlak Kut dinga sinhoina hawng ṭanin awm a. Mani siam vui hi ei sound system hin ma taka aṭanga khi a stage-a khian hang control-na ding sound system instrument zawng zawng ma hi an ṭhungpuina ding a chang a. Ma taka, ma hi DNI hi an chang a. Saw tieng sawn fak loi siam niin a, loi sin vuan awm a. Ma tieng khun en awk ei tia. Rineng hawng tlung a. Vawn hin decorator hei hi hawng ṭan ding an tia, la hawng tlung naw a. Iam chang siela. Bali chu a hawng tlung ta. Ma hi decoration hin ei a, i maw decoration aṭanga hawng hin i ang kan ma pai ding an ti ma chai chu i nga. Ma hi artist hei time to time a program nei hei zawng zawng stage kawla inṭhungtir ding an ti le a, i siam vu a chang hi. Local YDA hin ma hin loi zuk buoipui ve a. Ma hi ei stage-a chang hi 4 foot-a insang. A sei dan hawm hi 32 foot a chang a. 27 foot a chang hi. A lien dan hi. A lei chun a tieng hin a doi det loi dap an i hawi hei hi an check a, an doi ṭhat vu a. Darchawi Branch YDA nunghak hi an chang hi, an hmel an ṭha, char an loi sem, an inche ve. Main fak siam hawm an kul rup. Fak siam an kul rup. Ma hi stall, centralize dinga stall i bawl a chang a. A hi a chung hi ceiling la siam rit ding chang a tia, a reng kan. Ma chu ei hang inril chang siela.